onoráttu monor bútottu onoráttu maf sair. Acá gorí de onora añáre maf gorí diban, incáallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. إن الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله ومن والاه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: صل من قطعك واعف عمن ظلمك. Muhtaram dustó ahbab ól, añí óilam de Mufti Omar Rahmani, zibáre social media r mazé aziya dirgódin foijjonto onora añzin nabinna dektó laiggón. Kissú bicói loiyóre onorar sámne aziya házir óibolla cesta gorír, فأقول بتوفيق الله عز وجل. Muhtaram dustó ahbab ól, aziya bohúdin foijjonto bohú muhibbine keram ókkolor ferecani dekíle añáráttu nizottú ferecani lage. Hás goríyore wazor moidanor mazé zará niyomito boyanat ókkol goré, taráttu kissú alfaz, cóbdo bínno ói táke, betikrom ói táke. Tái bóli ki añár yíanor mazé añí táki zaiyum boi, añáttu búl óiye dé óile yíanottu añí maf no saiyum, eén to noó. Añáttu búl óiye dé óile hámaha oboicco añáttu maf saá foribó. Muhtaram dustó ahbab ól, añí zani dé, onora guccá óin dé óin loiyóre añí buzí dé, añáttun búl óiye. Hás gorí Malaysiar zominor añárar adoror superstar bái, onor sifot loiyóre, surot loiyóre, sirot loi kissú hotábattára hoó giyé dé yíanolla acá gorí dé one bicí guccá óiyon. Onor dustó ahbab ókkol zará asé tará beggún guccá óiye. Ar Ruhel báiyor kissú hotábattára añára mobailor mazé hoói, wazor mazé, hé, kissú eslah ainné dé kissú boyanat ókkol fec gorá giyé. Iíno acá gorí dé íba monot hoctho faiyé, otóba íbar dustó ahbab ól zará asé, íbar follower, ítara monot hoctho faiyé. Iín beggúnore sámne diyóre añára dekí dé kemfor zominor mazé ek dóronor agun dóijje fán lager. Kemfor zomin yían sorkar sóho mili, APBn fulic sóho, siyasi mohodoy sáb sóho, ebong kemfor ulamaye keram ókkol, tobligi sáñti ól, tolebe elom, tulaba ókkol ebong ulamaye keram ókkol beggún ekkán fikir gorédde, kibáfe kemfor mazé sringkola bozai raká za, cántir sáñte táka za. Kintu bicéc gorí añí Omar Rahmani zobanottún kissú cóbdo betikrom, ziyán córiyote kobul nogoré endilla cóbdo bair ónor harone, acá gorí dé onora bicí báiyain ókkol mon hóraf goijjó dé, añára dekír añzin nabinna añárar loi zará onora zugazug goittó laiggón. Bout ki guccá ói zargói, añára cúndor gorí hotá hoi no farir, mobail heng ói zargói, kol risib goríbar cúzug no fair. Báiyain ókkolor sualor juab dibolla mouka milai no farir dé endilla halot. Toi onora beggúne monot hoctho faiyón dé tolla, bicéc gorí zarár nam dóra giyé, añárar alfazor duara onora monot hoctho faiyón dé yíanolla, bicéc gorí añí tehé dile, ekinu eklasor sóhit ontorostolottú monor bútottu onoráttu maf sair, acá gorí dé onora añáre maf gorí diban incáallah. Ebong onorálla sorbo obostái dua goijjum, añárálla onora dua goríban. Añára sai Allar Kuranor ayat onuzai, añára fottike Allar rahámotor sáyar nozore, rahámotor nozoror mazé tákibolla sai dé óile, añárattún إنما المؤمنون إخوة, beggúnottú bái bái milizul gorí táka foribó. Ulama, tulaba, awam, sáñti, decót, bidecót, somosto beggún zodi milizuli táki dé óile agor moto gorí incáallah, Allah pak Robbul Alamin Arakanor musolman ókkolore Allah taala cánti nazil goríbo incáallah. Muhtaram dustó ahbab ól, ekkán bicói beggúne kéyal rakíban. Añáráre bicí dustó ahbab ókkole zanai dé, onora cúdu ekkán loi hotá hoiyó, ar uin loi hotá no hoó. Asóle añára ekkán boyan fúinni, hoito ar uin fúnibar cúzug no óiyo. Muftiyane keram ókkol, muhaddisine keram ókkol, waizin hozorot ókkol zará niyomito boyan gorér, ítarar cenel zun, hé, youtuber ókkol zará cenel ókkolottu boyan sáre, ér bútore dhukile, nam diyóre marile, ulama hozorot ókkole hár ekkán bicói loi boyan goijjé dé asé, alhamdulillah. Zakat, ruza, hoj, hé, endilla háis nefasor masala, ar endilla ki hoó dé kurbani masala, ruzar masala, ar endilla zoutukor masala, nicár masala, zuar masala, endilla ki hoó dé kúnakunir masala, najaiz torika loiyóre zibon salanor masala, hár ekkán zoutukor masala, somosto masail loiyóre ulama ekram ókkol boyan goijjé dé asé. Añára incáallah ehón zendilla gorí fúnira, sámne incáallah uzur ókkolor boyan ebábe fúnile añára fottíkkán masala añárar sámne foribó incáallah. Muhtaram, onorar hañsé abar maf sair, zará mon hóraf goijjón hás gorí, onora beggúne muhábbotor nozore saiban, añáre maf gorí diban, añí onorálla dua goijjum incáallah. Allah beggúnore kemfor zominor modde sringkola bozai rakí cántir sáñte tákibolla Allah beggúnore toufik nosib formok. Amin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.